Cyn dechrau'r tymor, bydd angen i chi sicrhau eich bod yn cael eich arian mewn pryd. Dyna pam ei bod yn bwysig i chi gwblhau'r camau canlynol. Yn gyntaf, gwnewch yn siŵr eich bod wedi cyflwyno'r dystiolaeth ategol gywir os oes angen, gyda'ch cais. Yna cofrestrwch yn eich prifysgol neu goleg ar ddechrau'r tymor. Ni fyddwn yn gwneud eich taliad cyllid i fyfyrwyr cyntaf nes i chi wneud hyn. Hefyd, gwnewch yn siŵr bod gennym eich manylion cyfrif banc cyfredol. Y ffordd hawsaf i wneud hyn yw trwy fewn gofnodi eich cyfrif ar-lein. Bydd eich cyfrif hefyd yn dangos dyddiadau eich taliadau a'r cais. Telid eich benthyciad ffïoedd dysgu mewn 3 randaliad, yn uniongyrchol i'ch prifysgol neu goleg. Bydd grantiau cynhaliaeth a benthyciadau hefyd yn cael eu talu ar yr un pryd drwy gydol y flwyddyn academaidd. Telid y rhain yn uniongyrchol i'ch cyfrif banc. Dylech ganiatáu ychydig ddyddiau gwaith i'r cronfeydd gyrraedd eich cyfrif banc. Mae mor hawdd â hynny.